Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot.
source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Kung sisay-sain mo ang nasa sakitan, lumuman sa Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Siyempre dyan po sa Syudad Legazpi and Ligaw.
Saan man sulok po kayo ng mundo. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Papadong Kanyo, Mama Gina Malagueño, Cavite. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenas dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Friday. Uy, pitya 13 kita ngunyan. Kang bulan na Marso taon 2026. Friday the 13th palan kita ngunyan. Di sabayan po nindon sa indong lingkod sarong oras kita 7 to 8. Mag-ori-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po ni Dudigdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan March 13. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Birthday ngunya ni Chujer na Binsa. Chujer! Happy na! Birthday pa! Siyempre duman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, nitabian sa kuyang pagiromdom sa Indo. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Tama lang so po. Siguradong lilibak-libakon man sa nakamo kaya. No. Pero patabing tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Ta wara man kay bang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasyama sa na po ang nagkakaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Mox sa Seya. Si Mr. Hulbutana po ini. At sa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Kunyan pong aldaw kita nin Biyernes sa Petsa 13 po kang Marso 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurug kang mga Bicolano worldwide.
Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal man po ang may stress sa mga panahon po tabing araw kaini. Ala sige. Kumusta tabi? Friday the 13 palan kita ngunyan. May nagsasabi na argo ni pag na-timing na 13 Biyernes. Bako da magayon. Pero dahil mangki piglalang an sa tuyang kagurang na naarog kayan. Mga kasabihan sa na yan. Dapat happy permit, Biyernes na. Ano so iba, may mga laog ngunyan, may work from home. Work from home so iba. Sige, so iba. Pero sa mga chikiting padagos man po gararay ang klase, ano? Ngunya na mga susunod na daw schedule ninda kan sa indang mga final exam. Yo, malipot-lipot tabi Manay Gina. Kumusta dyan sa balsa? Malipot-lipot ang kaagahon. May mga paguran-uran, ano? Nagbalik sulipot. Ano tabi? Nangarigos lamang ka mo. Nangarigos lamang ka mo. Gariso iba day naman nangarigos. Nagwisik-wisik sana naman. Kana ngaya karigos kang lipot na. Magtaga karigo. Bata ngaya kamahal na kan mga gasolina tapos day ka pa nangangarigo. Ay ano na tayo? Kumusta? Kabangan ng kita kang Marswadi, palaog na kita sa Holy Week, Simana Santa Nano. So, ngunyan man na Marso, mga katapusan, may mga garastusan na di. So, mga magraduar, syempre, sumagraduar, dahi man pwedeng dahi ngaya handaan. Nakapagtapos manggiraray ngayon suaki ko. Pero ang Department of Education tabi mga tugang ha, may pulisiya na no collection no collection ang Department of Education. Kaya lang so ibang mga magurang gusto manindaki ngaya paggraduar ngaya kang aki ko, gusto ko ba niya nakatuga man ang aki ko. So iba gusto. So dahil sana ang sabi kan dipet, so dahil sana simple sana bakong magarbong mga graduation and recognition. So iba nga nitig suggest uniform sana. Pero sa ibang mga magurang ay ano na ngaya ini. Tapos na ngaya so bilog na taon naka-uniform tapos paggraduar uniform pa. Ayaw, depende yan sa mga orulay kan mga magurang and mga paratukdo. Yo. Si Manay Alice nangangaregos pa sana. May gasod-gasod pa.
ang pimiro kaya ni Manay Alice na dugdog, nagagasod na biyaw. Manay Gina, ang pimiro ka na dugdog kan tubig ni Manay Alice, biyo nagagasod. Piling mo na yan, nagkakarigos pa sana si Manay Alice, sa bagay, alas 8 pa man ang law, gani. Biyo ngayon nagkakasud sa pimirong dugdog. Tamalang lipot kasubanggi pa no. May mga paguran-uran po kita. Sige tatawd-tawd tabi Sir Jonathan Mondragon na aramon tatabian magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon dyan sa pag-asa ha. Taigwa kita ki LPA pero magayon tana sa luwasan na kang Philippine Area of Responsibility. Siya magpasali dahil siya magita at kamahal na kan mga barakalo o gasolina o di arog kayo ni maukol naman ang dagat. Sigurado ang sira kay ni Sir Jonathan Mondragon naman inda naman kung gura ng presyo at nagayon-gayon ako ta su presyo kan mga sira ka nakaaging aldaw. Pahito naman kang panahon ay bigla naman ini 300 na naman ang kilo ka na eh. Kan mga sira. Taday nga nakalawod sa mga parasira ta grabing ukol. Inay. Sige tabi mga tugang 19 minutos na lipas ang 7 o'clock in the tamo na linya kang pag-asa. Karamon mo na tugang mga kabayan ang satuyang magiging kamugtakan kang panahon. Nasa linya na ang pag-asa. Pag-asa, pag-asa. Magandang umaga at happy Friday sa ating lahat. Ito po ang ating latest weather update ngayong araw, March 13, 2026. Meron pa rin po tayong binabantayan na bagyo at ito po'y nasa labas ng ating area of responsibility, itong si Tropical Depression Nuri, at ito po'y nasa layong 1,580 kilometers sa silangan ng northeastern Mindanao. Sa ngayon nga po, hindi na po natin ito inaasa na papasok pa ng PAR at hindi na po ito nagdadala ng mga epekto sa ating bansa. Samantala, umiihi po ang ating amihan kaya't magiging malamig po yung ating panahon ngayong araw at sa susunod pa na mga araw. Inaasahan nga po natin itong amihan ay nakakaapekto naman sa may malaking bahagi ng Luzon and sa may Visayas. Kaya ngayong araw, inaasahan po natin dulot nitong amihan, posible pong magkaranas ng mga maulap na panahon at may hihinang pag-ulan yung ating mga kababayan dito po sa may Cagayan Valley at pati na rin po sa may Cordillera Administrative Region sa may Apayao, Kalinga, Mountain Province and Ifugao, maging dito po sa may Aurora, Quezon, and pati na rin po sa may Camarines Norte, Camarines Sur at sa may Catanduanes. Aside po doon, for the rest of Luzon, kasama na po ang Metro Manila, ay maliwalas naman po yung ating panahon, although may chance lamang po tayo ng mga isolated light rains. Ito po yung mga agwat ng temperatura dito sa Luzon. Sa mga aakyat sa Baguio, mababa nga po ang ating temperatura, magiging malamig. 13 to 21 degrees Celsius, sa Maylawag 20 to 31 degrees Celsius, Tuguegarao 19 to 28. Dito naman sa Metro Manila, 20 to 30 degrees Celsius, Tagaytay 21 to 29 at sa may Legazpi naman 24 to 30 degrees Celsius. General, maaliwalas po yung ating panahon, isolated light rain. But for the rest of Mindanao, ay inaasahan po natin, magiging maganda naman din ang ating panahon, although may chance naman po tayo ng mga biglaang buhos ng mga pag-ulan, dulot naman ng mga thunderstorms. Para po sa agwat ng temperatura dito sa may Iloilo, Cebu, at sa may Cagayan de Oro, expect po natin between 24 to 31 degrees Celsius.
But matataas naman po yung ating temperature 24 to 32 degrees Celsius. Sa may Palawan naman, kahapon. So dito sa Metro Manila, ang heat index po natin ay 33 to 34 degrees Celsius. At ang highest naman natin na heat index ay 37 degrees Celsius na naitala dito sa may Dumangas, Iloilo, Borongan, Eastern Samar, Davao City, Davao del Sur, at dito rin po sa may Cotabato City, Maguindanao. So yung ganitong mga temperatura ay nasa extreme caution levels po. So kailangan mag-ingat po yung ating mga kababayan dyan. Para naman po sa ating forecast na heat index o damang init, ngayong araw sa Metro Manila mas mababa, 32 to 33 degrees Celsius. Ngunit nasa extreme caution category pa rin po yan. So especially po pagdating po ng noon time hanggang sa hapon, kailangan magdala po tayo ng mga payong panangga sa init at huwag po natin kalimutan na uminom ng tubig para iwas po sa heat stress. Pinakamatataas naman po na heat index, posible po ngayong araw, 37 degrees Celsius. Dito pa rin po sa may Borongan, Eastern Samar, Davao City, Davao del Sur, Cotabato City, Maguindanao, maging dito sa may Zamboanga City, Zamboanga del Sur. So extreme caution, ingat po sa ating mga kababayan. Para sa Kalakhang, Maynila, ang araw po ay sisikat ngayong 6:05 a.m. at lulubog naman po mamayang 6:06 p.m. Para sa mga karagdagang impormasyon, bisitahin po ang ating mga social media accounts dito po sa X, Facebook at sa YouTube. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin naman po ang ating website sa pag-asa.dosc.gov.ph at sa panahon.gov.ph. Muli, ito po si Lian Loreto. Ingat po sa ating mga kababayan at Happy Friday sa ating. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panon. Kuminusugso amihan kay Manay Joy Cargulyo, nagkusugso amihan, nalipot ka. Lipot so kaagahon, kabanggihon. Sabi kang Pag-asa, may mga susunod pa mamamatian tapa ang bugso kang amihan. Sa mga masunod na daw tabi, Sir Ryan Llenaresas ang sakuyang idol dyan sa Police Regional Training Center kang Campola. Good morning po. Mamamatian tapa na tabi ang makusog na bugso kang amihan. Kaya malipot-lipot tabi ang kabanggihon and kaagahon. Paraysa na kayo ni tabi si Ryan kung igwa kakikapuro partner. Yo, arog kay Ma'am Joy. Sayman nga ang kapartner ko. Si Sayman yang apudun ko. Kaya igwa pakigay warning. Kaya maukol tabi ang dagat. Kumusta daw kayo ni ang presyo kan sira tabi sa aga Sergio na taha? Batay ko taki pagtiripo. Alas 7:26 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tana muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory.
MBY Dormitory, makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ikaan burak ni sa mong banwa, magayunon na daraga. Siring man mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burse, BM Attorney GIO Bungaw, yaon man dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw, Kami minahan siyempre kay ABC President Cap Art Abela, sesa, yaon man dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Reyna. Pagkaagatabi Sir Jonathan Masiram ang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Gabus kami si Perte yan pagkaaga. kaugmaan. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng sutuyang mga katuwang digi sa programa. Maraming thank you po. May gusto ka sa kuya, magharani, Serbisyo Asin Ripa. tanganing maaraman. Sige tabi mga tugang alas 7:29 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali ha. Mabalik po ang programa. Mabarbecue muna kita. El Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Ford Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Ford Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan tinda na makanood ka, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon,
Bon, Tabaco City, Iguaman Sindang Branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pwede ba tayo magsayaw ng cha-cha? Alas, sige tabi mga tugang, balik na po kita sa programa alas 7:32 na. 7:32 an sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan mako ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road ano. Kaya sa mga naghanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burze, BM Attorney GIO Bongao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige po mga tugang, balik na po kita digdi sa programa. Ako mapugrarian sa indong lingkod Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong Friday the 13th 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Good morning kay Kuya Unan. Kuya Unan kamo dyan sa Kuya Unan Resto Bar. Dyan po yan sa Tigbi, TV Albay. Ay pa kung nakakapasyar dyan tabi Kuya Unan. Ay pa kung nalulugaran na mapasyaran subago mo dyan na resto bar na mga puwertean, mga pulutan. Puwerte dyan ng mga pulutan. Pribako lang pulutan, mga pagkaon, panira dyan sa Kuya Resto Bar. Kuya Unan Resto Bar dyan sa Tigbi. Sige. Kaya ano papigalata, duro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi Papadong, Manay Gina. Nagtutubod ka muna pag Friday the 13th da malas. Nagtutubod ka mo kaya. Tubod-tubod nga kaya. Dahil man nga piglalangan sa tuyang kagurang nanin malas na aldaw. Bako, nasa sa imo na sa nangayayan. Kung mamalaso ng aldaw mo, kung ikahugakon, malas talaga iyan. Pero kung ikamahigos, arog kay Kuya Unan Resto Bar. Arog kay Kuya Unan, may gusto. Ano nga yung malas-malas na mga Friday the 13th na yan? Yo, sige tabi, kayan magparaturubod-tubod. Ang importante dyan, magsumikap ka. Bako na mga magtubod-tubod kan mga Friday the 13th na yan. Yo, sige, alas 7:36 tabi, ang Marso 20, next Friday, pigdeklara po kang Malacanang na regular holiday in the observance of Eid al-Fitr. Ano ini? So, pagtatapos ini kang Ramadan, kan sa tuya mga tugag na mga Muslim. O di huro halawig tabi ang bakasyon pala na no, sa next week. Pun pitsa 20, 21 Sabado, 22 Domingo.
ay pwedeng maglakwat siya, kaya lang kamahal kang gasolina. Long weekend pala next week. And pag abot sa bulan kang Abril, Holy Week na po yan, ang pitsa dos, halat ka, tama. Ang pitsa 30, Lunes Santo na, Marso 30. Pag pitsa dos, sundo naman petsa 5, halawig na naman na bakasyon. Ang pitsa 2 Abril, Huwebes Santo na. Regular holiday po yan. Biyernes Santo, regular holiday po yan. Pag Sabado, pitsa 4 and Domingo, halawig 1, 2, 3, 4 days. Sa primerong semana kang bulan na Abril, ang bakasyon. Di puga-puga na, ngunya na semana, ang mga estudyante, pati sa mga teacher, mga paratukdo, schedule na yan kan sa indang mga final exam. Kaya di mo na pagpara-resturboon sa mga estudyante mag-aradal na maray. Mag-aradal tabing maray, mga estudyante, punduhin mo na nindo ang mga pagpaparakarawat nindo ki cellphone. Kay puan nindong bumawi, medyo hiribaba sa mga grades nindo kang first, second, and third, digdi lamang sa fourth grading, baka lamang makabawi ka mo. Maray lamang kung ang grade nindo so arog kang presyo kan mga produktong petrolyo nagpupuon sa 97, 98, 99. Arog lamang ka ng mga grade nindo kang presyo kan mga produktong petrolyo, ayos yan. Pero kung ang grade nindo 70 plus, nako, sisay ka nan maugma sa indo. Di iyan tabi mga tugang. And nagpipreparar naman ang satuyang mga otoridad sa pag-obserbar kan satuyang Semana Santa. Sa maabot tabing primerong semana kag Abril. Sige. Okay. Di kita daw tabi mga tugang ta. Makonsuelo baga, tatigbawal baga so ikatabi ngaya Ma'am Gina, si Ryan, mabakal ka baga ki gasolina o kaya crudo dyan sa mga gas station, binawal baga so madara kang container, galon or kaya container, dahil ngunyan tigpapabakalan sa mga nagbabarakal ki di container tapos sa mga di galon. Tayo na nga niyan, baka pagkausayan kan sa mga pagtatarago kay mga produktong petrolyo. Ang problema ta sa mga saradit bagang parasira, sa mga nagagamit ki bangka, nagagamit bagang ki gasolina o kaya crudo, nagbabakal sindao dyan sa gas station, nakagalon, naka-container, dahil pabakalan tabi manay na ki gasolina dyan sa gas station. Ang gineribukan mga parasira, dinaraso sakayan pasiring naman sa mga gas station. Moro baraktot baga sakayan. Moro talagang Pinoy yan maurag ang Pinoy, yugon mo yan. Viral ngunyan sa ibang o kaya sa social media. Ini sa tuya ng mga tugang na mga parasira, dinararaso sa indang mga sakayan sa gasoline station. Dati pabakalan kan so ginalawon. Pigbawal baga tabi so pagpabakal kan gasolina, daman sa mga drum o kaya dyan sa mga container. Paano so nagagaramit arka ni sa mga sakayan na saradit, so mga masirira, so mga
May saradit na bangka. Sa galon man ang gadbagayan nagbabakal ki gasolina. Ang giniribo tabi manay Gina, binaraktot so sakayan. O to baga nagpila duman sa gas station. Bata, may mga katig pa. Oh, no, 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 no. Yugon mo yan. Mura talagang Pilipino. Adi. Maski arog na kita kaini, nagigipang komedyan sa tuyang buhay. Yugon mo, ang sarong sakayan, mga anom na tawaan maalsa. Para sa na makagasolina sa gas station, dara-dara baga sa sakayan. Napahit ini, adi. Nahiling mo na yan. Sige. Di paano tangay ayan ta iyo mananggad yan. O di sige di tigbawal nga sa muya. Di sige daron mingenin sa kayan. So mga pamasahe pa lang tabi sa barko malangkaw palaan poon sa Lunes. Tabi Mamlis Manlapas Kapos Abalon. Poon sa Lunes tabi da malangkaw naman so mga pamasahe dyan sa barko pasiring sa Catanduanes. Advance happy birthday tabi Mr. Seiya. Iyo isa iyan na Mr. Seiya ang advance happy birthday tabi. Ano ini? Advance happy birthday tabi kay Mr. Seiya. No, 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 no. Ngaber palugod na na barahan lugod naman sualunan ta dan mga muro Mr. Seyang ano ni tabi pon tabi data sa pet sa 16 Marso 16 o ni natabi so mga pamasahe kung kamumapasiring sa Catanduanes. Eyo. Good morning Kuya Mox, pakigrit databi ang gabos na mga taga-istansya. Tapos pakigrit databi si Ate Joy Cargulyo. Thank you po. Nata. Thank you po. Order niya sa pag-order niya po sa Binutong. Sa ulit-ulit po from Vic. Kay Rebecca Casqueo Bundal. Oy, Mambik, patanaman daw ako kang Binutong mong iyan. Paborito ko yan. Paano ako makaabakal kay Binutong? Mambik, paano daw kita kay Binutong ta? Paborito ko yan. Pag mga latik, arroyo, ibos, Binutong. Yan, mga paborito ko. So, mga native man sa nabagang pigagaon ko. Yung, mga native. Tama na yan sa tuya. Okay, di, sabi digdi, sa economy o kaya ordinary, ang regular na pamasahe pasiring dyan sa Catanduanes, 386. Alangkaw na di. 386. Ang discounted, 308. Dorda ko na di. Pag senior citizen ka, malunad ka sa barko pa Catanduanes, 700 kaya 700 tuloy. 276. 276 sa ordinary ini ha. Ang aki edad 4 anyos hanggang 10 anyos, 193 ang pamasahe. Sa barko, effective po yan sa March 16 at 2026 sa Lunes na yan. Okay, sa executive aircon ini, sa aircon dyan sa barko, ang regular 504, ang discounted 403.
Sa senior, pag sa aircon katabi, dyan sa barko, pasiring sa Katanduan is 360 sa mga senior citizen, and naman sa mga aki na may edad 4 anyos hanggang 10 anyos, 252. Ako pag nagpapasiring ako dyan sa Katanduanes, dyan ako ordinary sana. Nakakapag lakaw-lakaw ako dyan sa barko, and nakakaduman ako sa taas, nakakapag sightseeing lamang ako. Pag may naili ako mga dorodolphin, may nagsasabay dyan na mga dolphin na naglalayog-layog dyan sa dagat, magayunong pagilingon. O duman ka sana sa ordinary. So, mga vehicle, pag may dara ka mong vehicle, may mga bayad man pala na rin. Two-wheeler, sabi digdi, bicycle or kaya e-bike, pag linuna din do sa barko, ang pamasahe po kaya 336. Pag e-bike, 336, e-bike with sidecar. E-bike na may sidecar, 672 pesos. Motorcycle, motorcycle tabi, 588. Tapos pag may sidecar, 1,420. Mahal pala na di. Motorcycle with sidecar and e-trike, 1,176 and 1,512. Mahal pala na pag nagdara ka ki bihikulo, ibabalyo mo sa Katanduanes. Pag four-wheeler, sa multicab, 2,839. Mahal pala na di. 12,000 palan kung madara kang multicab. Kung mga SUV, sedan, 3,276 pesos. So mga L300, delivery van, passenger jeep, nasa 3,276 hanggang 3,928 ang pamasahe po sa barko. Pasiring dyan sa probinsya kang Catanduanes. So po, effective po yan sa Lunes, Marso 16. Birthday yan ni board member GIO Bungaw, Attorney GIO Bungaw sa Marso 16. So yan tabi mga tugang ang dagdag pamasahe dyan po sa barko pasiring po dyan sa probinsya kang Catanduanes. Serbisyo asin reparo. Patanaon tabi nindo ako kaya na binutong na iyan. Atibik. Sige. Sandali uni man sa mga nakaw naman sa mga dyan sa isla. Mahal man na di. Habal-habal. May taripa naman ang habal-habal dyan sa San Miguel. Ang pamasahe po dyan sa San Miguel, subihing habal-habal tabi ini, dyan sa Bisita 25 pesos, Pandayan 30 pesos, Agi 25 pesos, ang dyan sa Parik 30 pesos, Ilawod 35 pesos, Sagurong baba 50 pesos, Sagurong taas 35 pesos, Maariw 50 pesos, Linya 40 pesos, Subok 50 pesos, Binagsaan Dinagsaan 65 pesos, Asinda 50, and Maliktay Sentro 80 pesos. Langkaw naman na di 80 pesos naman sa paglunad sa balabal. Pirang kayang isa kay kang balabal, duwa o saro sana. Dapat saro sana takaning kayang mamaniobra kang driver di. Takong
Dua ang lunad, madidipisilan magmaniobra ang driver, irakman. Bata, saradit pa man ang mga tinampo dyan sa isla kang San Miguel. O yan tabi mga tugang ang mga pagbabago. Dahilan po kining namamati tatabi na pagsipa kan mga presyo kan mga produktong petrolyo. Halos kung mahiling ta ang mga gasolinahan, halos oral daw nagbabago ang presyo kan mga produktong petrolyo. May permin palangkaw ng ganyan. So next week asahan ta pada tabi mga tugang na igwa na naman kipanibagong paglangkaw kayan sa maabot tabing Martes o petsa 17. So paanon tayo yan. Pero may magayon na bareta tabi Ma'am Liz. Ayon so tropang ano ito? Ano so tropa nindo nga ni dyan? Ma'am Liz, ano nga ni so tropa nindo? Anong ngaran kan tropa nindo dyan? Ano ito? Nahiling mo na yan. Ano nga ni apod kang tropa nindo dyan? Kung may tropang ngaya pasmado. Diba? Anong tropang nga nindo dyan? May tropang tupakin. Ano ito? Tropang anong tropa nga nindo? Sa Mading Olive dyan sa Kopi Hospital ang tropa ninda Team Relax. Yan, tropang relax. Uni Sara Mamli sigwaman ni kitropa. Kung sa priso kusa. Tama ba? Ngatangita na pa duman sa priso. Natata na pa duman kita sa priso. Si Gretchen, si Karen, si G, at may bago si Joy. Dala na. Ayun! Tropang dala na. Sa Tagalog yan, ang dala na Tagalog yan. Pag sa Bicol, iningaya ang grupo ming hidap na. Sabi kang mga gurang mahidap ka pa ngaya. Sa Tagalog, dala na. Trupang dala na. Sa Bicol, hidap na. Hidap na. At nahidap na si Ma'am Gretchen. Tapos si Ma'am Karen, si Ma'am G. May bago na si Ma'am Joy. Si Sayan na Ma'am Joy. Si Sayan, si Ma'am Joy Cargulyo. Yaon dyan sa si Ma'am Joy. Pigsabing madara. No. Oni tabi mga tugang sabi digdi ang 5K na fuel subsidy kan sa tuyang gobyerno, ayuda kan sa tuyang gobyerno. Maarangkada databi next week. Tapig sugot na pagatugang ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Na magpaluwas tabi nin 5K fuel subsidy para dumantabi sa mga pampasaherong driver na labis na nararamdaman ang epekto kang pagtaas kan mga presyo o kaya langis dulot ng tension dyan sa Middle East. Nga ta, so mga driver sana naapektaran, paano naman kami? Mga masunod na simana, may posibleng mga paglangkaw na sa pamasahe. Tatigadalan pa kang LTFRB, baka mga next week magpaluwas na
may mga paglangkaunan sa mga pamasahe tabi. Yo. So, iyan tabi para sa makaskas da tabing aksyon asin koordinasyon para matiyak na walang aberya ang pamamahagi da tabi. Nakipag-meeting tulos si Executive Secretary Ralph Recto sa mga alkalde duman sa Metro Manila kan nakaagingal daw. So para maplantsa ining mga listahan kan mga benepisyaryo na masigurong diretso ang tabang duman sa mga nangangaipo. Gari may problema na naman ini pag-abot kipal daw. May magreklamo na naman kay ni nga ta ngaya taso dahil man niya ki bihikulo bako man driver ngaya dahil man kipig kakayod nga ta ngaya ta igwa. Yan na naman ang mga masunod kay rin problema. Yo. So sabi digdi so mga mayor ang mga alkalde yun databian mas nakakaaram kang tunay na mga sitwasyon asin bilang kan mga para tricycle, jeepney driver, dyan sa saindan mga lugar. O kaya dapat igwa iniki listahan man ang gadano dyan sa mga local government units. And magi tama ang mga tricycles baga dyan bagay yan sa sanggunian ang prangkisa kaanya on dyan sa mga LGU. Kaya may listahan man dyan ng mga LGU kay itong sa mga driver. Kaya mga tricycle. Yan ang na may narumduman ako kan kay Tutabi Ma'am Liz, narumduman mo sa pandemya na may pigtao man sa mga driver na ayuda nagkaribok man. Taso iba nga ya dahil man niya nagda-drive iyan nga ta ngaya ta naka-receive. Yun na naman ang sunod kay ning problema tabi Ma'am Joy. Sa mga masunod na daw pag buminaba na ining ayuda kan sa tuyang gobyerno na 5,000, sigurado may problema na naman. May problema na naman na maaborotwa. Serbisyo asin repat. Batang-bata ka pa at mga ka pa. Kailangan malaman natin ang tindigin sa mundo. Batang-bata pa tapos dala na. Grabe man. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. 1 minuto tabi bago mag-alas 8. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing alaw kita din Friday the 13th. Disperas. Buhay ay di Bisperas. tanggapin mo na lang ang katotohanan. So iba atya na sana may programa pa kita dyan 10 to 11 sa programang Bagong Malinaw. 10 to 11 yan sa 107.7 radyo natin Tabako. Tiyan naman. Sa pangaran po ni Maestro nila doon, sa pangaran po ni Sir Tony, sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, Pagkat ikaw kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, aking BM Attorney GIO Bungao, ma-birthday sa pitsa 15 si City Councilor Renier Burse, pag pitsa 16 birthday man ni Attorney GIO Bungao. Surunudan sa pangaran man ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap-Art Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr., Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat. at nauuna. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Kahit ganyan ang kinalala. Sa Lunes na naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Happy weekend po sa Gabos. Bata pa man, Iringat po kita. kahit
Adios amigos, domo arigato, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.